Terre et mer, à Catherine Andrieux, par Jean-Michel Guyot. Un désordre, une folie, dis-tu. Mais n'est-ce pas un chant, cette note qui brise le silence, cette étreinte qui ignore les lois? Contre nature, encore, ces corps qui s'aiment, sans demander au ciel sa bénédiction, mais qui décide des éclairs, sinon l'audace du chaos? Catherine Andrieux, contre nature. Car tout être qui a un langage possède aussi la voix. Mais les êtres qui ont la voix n'ont pas tous un langage. Aristote, Histoire des animaux. Qui prétendra jamais te connaître aura affaire à toi, jeune âme. Une lueur dans tes yeux arrête la mort inopportune, cette intruse. Tu es le marteau et l'enclume, la vague et son écume, la roche fendillée et le haut sapin qui osa naguère y prendre racine. Et cogne, cogne le vent. Dans des mêlées inextricables, tu te mêleras au sable et à l'eau, aux hautes herbes et aux rives salées, à la salure et aux embruns d'une portée musicale large comme un bras de mer et longue comme un estuaire. Et dans la Charente, par tes yeux conquises, tu ressentiras au plus loin dans tes chairs la douce étreinte du soleil levant, pieds nus, sur l'estran. La mer murmure de ses chansons rivales, des psiturismes de nos forêts géantes. L'ambre dans tes yeux dit assez ton attachement viscéral aux frissons de jadis et de naguère, qui façonnèrent rudement cette terre fragile et mouvante, sans cesse gagnée sur la mer, puis perdue, puis reconquise. Submersion, subversion, terre et mer emmêlées. Il te faut danoise dans l'âme, et la mer et les forêts de frênes toutes proches, et la houle et la hure du vent. Petite capsule d'infini pulsant face à l'indicible langueur qui te prend, te renverse, te secourt aussi bien, et pulvérise tes désirs les plus enfouis. En fait ce pulvérin propre à donner, au terme d'une longue errance dans les arcanes, un de ces feux d'artifice d'amour qui ne sied qu'à de rares élus. Poudre d'or, poudre noire, c'est même chose. Lorsqu'en extase tu exploses, exposes tes vices. Se rouler dans le stupre, en rire finement, tendre la main en forme d'invite et crier du haut de la falaise, qui même me suivent. Quelques pêcheurs de moules, s'abattant entre les roches découvertes à marée basse, lèvent alors les yeux au ciel, aperçoivent une Loreley lascive qui leur sourit de toutes ses dents. Que faire? Qu'y faire? Elle est irrésistible. Reins et girons de quelques instants mêlent leurs os. Au plus fort de tes ébats, dans la chambre haute, ciel et soleil, terre et mer s'agrégeront dans des cris modulés, et jusqu'à ta respiration se fera la sœur des musiques qui sourdent de tous tes gestes d'amour. Tu seras alors la source et la fontaine, la jouvence et la longue expérience, le silence et le cri, le geste et la parole, l'horizon racoleur et la terre de tes ancêtres qu'ils quittèrent dans un regret, lequel, vague après vague sur la nef de leurs ambitions chevillées à leur corps, donna au monde qui tu souhaites être. Parole d'avant la musique, voix d'avant la parole, mots chahutés, balbutiés, par les langues au sortir du babil. Chant enfin, voix d'après la parole et parole,
modulé aux voyelles allongées, mélisme et vibrato, cadence, cadence, cadence. Deux êtres enlacés, indistinctes jambes emmêlées, vêtus de paille heureux, battus par les flots, roulent dans les vagues mugissantes, se roulent l'un dans l'autre, s'ouvrent au chaos. Ne rugissent ni ne rougissent, s'aiment follement de toutes leurs armes. Indécises frontières des corps distordus, comme musique électrisante surgissant d'un ampli Marshall à taille d'océan. Pris de spasmes, les flots tanguent et tendus tendent à se désagréger, coalescence contrariée, mais jamais défaite. Le ciel bas, halète. Le phare au loin clignote dans la brume qui se lève timidement. Bouche ouverte, prête à embrasser l'aurore naissante. Oh là! Oh là! Deux amants naufragés en vue. Hilar roule dans les rouleaux, échoue enfin sur le sable. Nu éperdument, incontinent, se redressent et se prennent par la main, tournent le dos au soleil levant. Résolument, ils vont marcher sur la ville, j'en fais le serment. Ta parole se fermente de joie et tes yeux, le vin de l'aube,